Assalamualaikum lur, assalamualaikum. Pulang kerja kita langsung mancing lur. Terus budal. Ikuti terus lur ya. Mudah-mudahan hari ini ada rezekinya lur. Ini spotnya lur. Tuh lur, spotnya lur ya. Oke, lanjut. Strike lur, strike. Strike. Alhamdulillah. Cilik. Strike pertama lur, alhamdulillah. Lanjut. Lanjut. Sekali lagi lur, kalau mau rezeki dapat lur. Aish, pas lur. Aduh lur, pas lur. Sekali lagi lur, jangan putus asa lur. Kecil lur yang berlur.
Endi? Semangkat ket mau paling. Budal ket mau paling. Ketahuan. Lagi sitok. Iya. Sing mau nang kono kae. Ih. Luput lur, luput lur. Luput. Lagi lur. Wih, strike lur. Strike kedua lur. Strike kedua lur, tuh ikannya lur. Lepas lur. Cili. Yang kedua lur. Wait. Ya, ya. Ya, ini lur. Kedua lur kecil. Enggak apa-apa lah lur ya. Lanjut. Yang ketiga lur. Udah sore nih lur. Pas lur. Kapok enggak dia lur ya. Nah, enggak kapok dia lur.
Strike lur. Strike lur. Strike lur. Strike lur. Alah. Kok bisa lepas lur ya? Uh. Aduh, pas lagi dulu. Coba lagi. Tuh nah. Trek lur. Trek lur. Trek lur. Lur. Wah, ngumpet ke lur. Trek lur. Trek lur. Lur. Trek lur. Trek lur. Alhamdulillah. Alhamdulillah lur. Trek ketiga lur. Alhamdulillah. Trek ketiga lur. Alhamdulillah. Lur, yang keempat lur. Yang keempat lur, nggak kerekam tadi lur. Nanti hasil akhirnya lur ya, kalau sudah di rumah lur. Ini udah sore mau pulang dulu lur. Oke lur, lanjut. Salam yo mancing yo nukang. Alhamdulillah setelah sampai di rumah rezekinya saya cuma 4 lur. Kalau yang temen 2 tadi itu dapatnya lumayan lur. Oke, makasih lur ya. Lanjut lagi besok. Salam yo mancing yo nukang.